Атӑл леш енчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетмелли ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Сахал мар тунӑ. 1500 гектар ҫӗр лаптӑкне йывӑҫсем лартнӑ, анчах ҫитес ҫулсенче тата нумайрах ӗҫлемелле пулать. Ҫурҫӗр енчи ялта тӑватӑ ҫул каялла питӗ пысӑк пушар пулнӑ. Вӑл тавралӑха пушатса хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра специалистсем таса хирте ятарлӑ йывӑҫ ӑшлӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вӗсем ҫӗрмелле. Унтан ҫав вырӑнсенче ҫӗнӗ йывӑҫсем шӑтса тухмалла. Ҫулҫӑллӑ вӑрман малашне тавралӑха вутран хӑтарӗ. Халӗ эпир ҫуннӑ вӑрман вырӑнӗнче тӑратпӑр. Ҫак вӑрмансене пирӗн тепӗр ултӑ ҫултан вӑрман тумалла. Ҫавӑн валли пирӗн халь питомникра эпир пулса куртӑмӑр. Унта ӳстереҫҫӗ калчасем, вӑрман хыр калчисем. Вӑл калчасене ҫуркунне лартатпӑр эпир ҫак ҫуннӑ вӑрмансенче. Халь ҫак вӑрман ӳстерес тесе ҫуннӑ йывӑҫсене ҫакӑн пек касса вырнаҫтарса ҫавӑн пек валсене хураҫҫӗ. Вӗсем хушшинче вара сухаласа, трактор плугипе сухаласа, йӗрсем хӑварса, ретсем туса ҫавӑнта вӑрманне лартатпӑр. Атӑл шывӗн сулахай енне пӗтӗм республикӑран тӗрлӗ йывӑҫ тӗммисене илсе килеҫҫӗ. Пушар хыҫҫӑн Шупашкар вӑрманлӑхӗн питомник ӗҫне те ҫӗнетсе яраҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал кӑна питомникра 600 000 ытла ҫамрӑк хыр ӳстерме палӑртнӑ. Ҫак йывӑҫсем кӗркуннех тӗрлӗ вӑрмансене куҫӗҫ. 2011-мӗш, 2013-мӗш ҫулсенче пурӗ пӗрле ҫунӑк вырӑнсене, лаптӑксене тасатмашкӑн 51 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак 51 миллион тенкӗрен вӑл 47 миллион федераци бюджетӗнчен тата 4 миллиона яхӑн республика бюджетӗнчи укҫасем пулчӗҫ. Кӑҫал вара кӑҫал 21 миллион тенкӗ федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ҫак укҫана пула татах 800 гектар ытла ҫунӑк лаптӑксене тасатасшӑн. Паянхи кун вара пурӗ пӗрле 5561 гектар ҫунӑк лаптӑксене тасатнӑ, вӑл 83% пулать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑн евӗр ҫамрӑк хырсем чечек пекех питӗ черченке. Вӑрманҫӑсем хӑйсен хушшинче ҫак питомнике йывӑҫсен ача сачӗ тесе ят панӑ. Симӗс пепкесене пӗрмаях пӑхса тӑмалла. Енчен те вӗсене ҫителӗклӗ сӑнамасан йывӑҫ вилет. Вӑрманҫӑсем мӗнле йывӑр пулсан та пурпӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхне пула Атӑлӑн сулахай енӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн ешерсе пырать. Ҫул вӗҫлениччен кунти ҫунса кайнӑ вӑрманлӑха тасатса пӗтерме тата 500 гектар ытла вӑрмана ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫ валли хальхи вӑхӑтра йывӑҫсен ача сачӗнче чӑрӑшсем ҫитӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.